Ydw i'n gallu enwi'r bwydydd yma yn Gymraeg? Right. Peach. Beth yw'n Saesneg? Peach. Sa'n hollol siŵr. Beth yw peach yn Gymraeg? Pich. Plwmsen. Peach, peach, peach. Ydy'r gair blewog yn hwn? Eirin. Eirin blewog. Eirin blanog. Eirin blanog. Eirin glanog. Oh, yeah. Eirin glanog. Eirin glanog. Eirin gwanog. Woolly plum. Eirin glanog. Yeah? Ews! Lyfli.